ikintu ngomba kubwire ibyo uri kurakora byose ibyo urimo byose amanyanga urimo yose namaze kubimenya maze kubimenya kandi ndakubwire cimitse ndashobora kwibagira yuko twavukanye urazi kuri umutoyi wanje uri hasi uri mu bari nyuma yanje cyane ndagusavye ahamagaze nk'umuvyeyi ibintu urimo ubwo burofu uri kuragira wewe ibintu by'amanyanga uri kurakura niyo mudidiye kwegerane n'ibintu sizi birantangaza none ama ishuri ndiko nakurihira kugira wige ugira ubwenge biriko bigufasha iki ntabyo wewe ugira ubwenge wiyumvire yuko uri kiremwa muntu tegeza kwiyumvira amafutu urimo yuko adasanzwe kandi umenye yuko musaza wawe ari wahagarariye amategeko shakumara amazi noca hehe imbere y'abantu Erike didiye kankunda yasabye ndamufashe narizi yuko mu mutwe wawe hagongowe nasanze kumbe ni zero umva rero wewe ushaka none bijye uri kushaka kurementanya hariya kwa Mugisha biboneke yuko ngo mukundana nawe yinjire mu ngorane ibyo bintu wowe urimo nibiki bagwe ko gukoresha nka telecommande urahevye uhinduke telecommande nico kintu ufata ugakoresha uko wishakiye uri umuntu ufite ubwenge wize kureka maramazi izo ngeso wazikuye hehe kukubabarira ndavyumva ariko ibuka ibyo umaze kwinjiramo ndagusavye nshimitse bivemwo kandi ufate telefone mu telefone ya Mudidi umubwire yuko ivyo bintu udashobora kubisubiramo kandi atari uko ndagusasa kubira sindagukora uvuvuka sindagukora we ndagufata nk'igi we mushiki wanje mutoyi ndagusavye niwaja ubu niwatangura kugira ibintu bitatomoye oya one brother mpamwe nshenda mu telefone amubwira ibyo nyine agaca mpeba nawe aguhebe ucyumva kuri iyi si oya aguhebe ucyufa reka ndamukunda bijya n'urukundo burya n'uburofa n'ubugugu n'ubuwerewere butagira izina nta rukundo nka rujya umuntu ashaka kukwinjiza mu mafuti ubwo ni urukundo wowe nubona yuko ari kakwinjiza mu kuzimu ndagusavye yuko nta rukundo nta biki ibyo bintu bye mbona gukora amanyanga gusa mu telefone ibyo bintu byose bivemo kandi ubunyene Diti ndakubatse hari icyo wamburanye cyewe hari icyo wamburanye ahoje abakozi bose tubayeho neza twokubura niki ndakubacice wewe oya hari service wansabye sinagukoreye hari ikibazo wantuye nigeze ndagufasha nagishoboye nta kimwe mabuje cyahabaye byose bye nta kimwe mabuje cyahabaye byose ibintu byose nagusavye wabikoze neza okay imboro kubonetse shaka umwitsi ukuri kandi ndakwibutse nkene y'ukuri kuko igice cy'ukuri cyoco ndakifitiye Solange ninde kuri wewe ikindi ashaka kuvuga umenye we mubona yuko ashaka gukoresha agufata nk'ikoresho ngo ugende umwononere ujya mu boss lady uranyuma neza hanyuma bishe biboneka yuko we ukoresheje ubwenge nubona yuko amanyanga ariko aramufuhira hanyuma agashaka wewe kushobora gukoresha nk'ikoresho igabo nta rukundo rurimo oya akunda uriya kubera ariko aramufuhira kugira mwononere Mugisha ivyo rero niya utabitegera rero uzobura ikigugu mvuze ukuri nyene we ni ukuri kudatewa amazi
hajya ntaragukoresha nabi ejo na hirya ejo uzuboneke yuko yagutaye ibarabara ariko arondera izindi nyungu ziwe nta rukundo agufitiye telefone kuri jewe ndibaza wanyumvise sinigona gutahuwe suranye nda kuri jewe ntuzi wawe kuri twebwe ntuzi ko ari umwasi wacu umwasi wanyu ndagusubira ikibazo Solange ninde kuri wewe Mamuca imyaka yose tubanye dukorana neza umunsi kumwe ngari cyahindutse ayo makinga nayiki nanje nicyo iyo telefone yitaba birasaba za kwitano hanyuma Mamuca oya yitabe nta kibazo ariko turi mu bintu bikomeye niyo telefone ni ingenzi kuko wahenza gutelefone nuko bagukeneye yitabe iyo telefone ntacyo ndaza kumurondera hanyuma uwo nungora gusa yitabe iyo telefone kandi ushimira upaye itaba iyo telefone kandi ushimira upaye Mamuca telefone nabonye ko Solange kandi ushimira upaye Allô? Chérie, allô? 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 Chérie, écoute, il faut qu'on ait vécu. Habaiki. Didier, Didier Solange, il t'a pas tout foucault. T'as un kenné gosse. Allez, il n'a pas qu'à tout foucault. Didier? Didier, écoute, il t'a pas vécu. Ni Solange, on va voir Didier. Solange mushikanje ndaza kugutelefona mpejije inama upfutse ngo wanyibagiye Didier ni jewe Solange umusheri wawe bemeze gute uri mu biki kandi n'ibintu byihutanye niko tuvugana byihuta Didier umva ndakubwiye ikintu kimwe ndahazi kuri kuranyumva kandi uri kuranyumva 100% no kudakeneye ko tuvugana iyo nama urimo ntacyo bitwaye mugandanzo uri kuranyumva ndagira kubwira ikintu kimwe jewe kaka kintu washizemo ka boss lady wawe na Mugisha kugira ndabateranye nukuri kw'Imana je numva nabirushe nukuri vyandambiye kumva yuko noguma ndiko ndateranya abantu aka gakino vyema ndakarushe hama umenye ko musaza wanje yasaze yambwiye yuko ntegerezwa kuguha ibintu vyawe byose ibintu tuzi ko wambikije ntegerezwa kubiguha za mashine zibiri zisya umuceri zose ntegerezwa kuziguha zose utegura umenye uzozibika jewe ibintu vyo kuza ndabika ibintu vyiwawe vyaheze ivyo uriko uranyumva eske uriko uranahura ko ndiko ndakuvugisha nimba uriko uranyumva nimba utariko uranyumva je ngaha Part20 ndahejeje bayi mugihe udakeneye kumwumviriza ndazi mugabo anyumvise bayi ibintu vyawe byose ubitore ugateba ibintu vyawe byose ubisanga hanze ntabyo gufyina ubisanga hanze kandi urazi ko je misi yose ndakubwira ikintu kiyitiriye mugihe udashoboye kuza hakiri kare ubisanga hanze Didier mbere kubwira hakiri kare bayi wakabaye umuntu mubi nkuko Didier niki nagukoreye ikosa iri heje nagukoreye Didier nakubereye umwana mwiza sinigeze ndakubira boss n'umunsi n'umwe
buri gihe nakubereye mushikawe. Ibi ni byo nyituye. Titi. Mabuja. Wabaye iki? Ni iki cyaguteye? Kuburisha itari kurusha n'uwahoze n'umugabo wanje. Mabuja nuko kuri basi. Arabumvise mwabaye gute? Basima umuyabutu. Umuntu azokwizera nde? Kuri umuntu wese umuntu agerageje kwizera usanga ari shitana kurenza na wa wundi. Titi. Ayo mashini numvise. Ayo mashini abiri asa umuceri. Niyavuze isi udodo. Bishoboke ko na yindi ikuba. Ko nayirimo. Zose wabwiye ngo warazibye. Zose n'ibintu. Oya Mabuja. Wabaye kumbe si uri mukagusa. Uri n'igisuma. Iyo muri byose nagukoreye uri igisuma. Mabuja nukuri kumara basi Titi uri igisuma. Safi basi muhumuro tumubasi ndabukore basi kuri cyese nifuza kukushakuza. Man. Kuri Mabuja. Urabona ko ari bimwe nakubwiye uyari ku mugambi n'umugabo wawe uruwahoza n'umugabo wawe kugira ngo bashobore kudushanisha mu kandi urabibona Siba. N'ikintu cyose uvugaga. Ategera umutima uri kwarateganya ibintu. Uri kwafunga ifundo kandi nakufise jya gutekukanya. Aho kuvuga ati reka nshaka ko fufukane sa imbabazi. Mbega rero ko cyesha ubushobozi bwo kuraza mu bintu no gusinyana. Urizi? Urizi mama? Mbega ho. Ukunda Mugisha mucaha. Nijye kosa ryo nyina nyina ukori. Nijye tumuhinduka. Ukunda Mugisha nijye tumugisha ari kuri. Nibona twicawe. Wabona twica. Mabuja nukuri mushiki. Wabona mwisha na Mugisha. Hajya Mugisha yicaye ati bufite umugenzi. Wawundi yamufashije agowe. Ariko raba kanuka gucuje. Ucumurwa n'akantu gatoya cyane. Akamanika umutsima. Narugiye guhomba buri kintu cyose. Mabuja nukuri ndagusabye umwumvirizi uri cyane ko bamuteranya Mabuja nukuri kwimana yindi dayimoni ndazi yuko wowe wenyine ushobora gukora ibintu bibi. Twese bitu yabishoboye. Nuko tutifuza kwiyambika ibyaha by'abantu. Ariko umenye yuko iyo nzira wese bitarangiza gushikana. Nanarangiza gushikana wewe. Babarumvire mu bintu byanje. Sinakumbire umvira mu bintu gusa. Nina nakubona nahegereye aha. Mabuja nukuri bino twabiyaga bigahera nukuri. Nzogufuta. Genda ndaguhaye amasaha abiri yo. Genda wegeranye mu kintu cyose kiwanje. Utibageneye mu mashini. Yose bakeneye hano. Ariko mashini nawe je nakeneye hano. Ariko je navuze mahara waje sana nukuri. Sawa je nivyo nukuri akusa. Nakubwiye ko ndaguhaye amasaha abiri yo. Mvira mu biro. Mabuja mbabari. Tije. Mbabari. Tije. Soka. Mabuja. Mutume baguruka. Nukuri ndakuri. Gabo Mabuja nukuri kwimba. Soka. Mabuja basi nimushatse kumubita basi kubita wice mugabo babari rero kwimba naje navuze kujya gukunda kwinjiza. Ushake kubona isura yanje yindi. Ariko Mabuja je nshinja. Kuri sike ndakwinjiza no. Soka. Soka utabona isura yanje yindi. Nujire kamere. Mabuja nukuri basi nemukeneye kumuta basi kubita wice. Soka. Aho wagize neza rero. Aho wagize neza. Fo kwikura muri ibyo bintu bidafise umutwe n'amaguru. Aho n'amanyanga. Ndumva ndutse naje mu mutima. Je
hajya genda namaze kubona byose niba utabibona genda namaze kubibona. Ibyo wambwiye nibyo birumvikana kandi nako cenda namubwira na jewe ukuri numva nduhutse vuba. Okay, so rego telefone. Allo uti Gikundiro yafashwe. Okay. Ndaza mu mwanya ncanza cyafata umuduga nze kuya ndabe yuko yo ari biki. Ndabimenya maze gushika. Okay. Madam. Sa. One. Uvuze? Habavye. Ibiki. Gikundiro Desire. Yasubiye mu manyanga. Ibaze. Rimwe navuga. Ubu rero dosiye arimo n'agacamutwe. Agiye kuri telefone. Yankari hije kugira rumumwe. Twaravuze twarahanuye twarayize none yabisubiyemo. None yakoze iki? Uyantelefone ni procureur wa meri. Niba telefone ambwira yuko Gikundiro afashwe. Ibaze ishikiye. Urukarigero ramumwamutama. Nje rimwe namye avuga amaze iminsi mvuga hano urasubira ngo tumufata nabi tumukunda mwakunda nde. None umve ivyo agiyemo kandi. Ndaguye mu yabira. None tugire gute? Tugire iki? Ntitwamaze kubivuga. Twarabivuga? Iyo. Sinzi kwa imbere. Twabivuganye yuko udashobora kubyitaba. Kuko nawe uravye nabi biraguhita. Vyoshika. Nanjye ntibaciye mu manyanga urumva yuko wowe ari mu manyanga. Nanjye nshatse gusha muri ijya nzira yaciyemo ni ya manyanga. Nava mwegera. Genda murika kabisa wa muramukazanje twubahane. Twubahane. Yari umusazanje kandi ntawe ushaka kumukunda. Mugabo misi yose umuntu yatuwumva yumvirayo. Mugabo nawe ndi muntu wo kumufasha ha? Kangahe mu manyanga. Sister. Ndaguye ndagarutse. Wewe ni vyi wawe. Kuko ni vyi wawe nawe urabihetse. Ibirebi. Ndaguye ndagarutse. Oya. Mugabo wawe gumu. Ndamwihoje. Oya ngo mwari agende nta musaza afise. Nta musaza. Ni mushikiwe. Yaba musaza anje ariko nyumvije ariko ndamuhanura. Akabigenderako. None manyanga nkayo ugeze kwa procureur. Uyu naje kuvyitamo nawe cyari mukwiye. Bashi agomba gukorera rero wadabari kabisa. Nakore ivyo yarondeye. Gusa nk'ivyo mwari kuvyirengagiza mukamufasha. We nakubwiye nti n'ivyi wawe nturabiheza. Ivyo wawe wenyene nturabiheza. Ntabwo hari ubundi bari guhora kubera ndabona neza. Vya Gikundiro bireke. Ibyo bibagiye. Boje rero mu magende kugira amenye ivyo ari byo. Hanyuma rero ivyo umenya byose ntuje kuvyitamo umugambi. Oya. Reka ukuri kuja habona. Birashobora kuncafuza. Reka ukuri kuja habona intahe ifata ijambo. Yego. Ukuri ndayi. Sabwe Mugisha. Bavuga ngo wapfuye yarihuse. Kandi ngo icyo utarabona byerekwa no kuramba. Sindiko ndakutahura gushika isa n'uyu munota sindatahura yuko Didier yoba mu bahemu kuri jewe. Gushika isa kubona umuntu agirira iremenanya nk'ibyo. Aho navuze n'ibyo yambwiye byerekeye boss lady. Kuba byose byari kugira ngo azibire. Ubu uriko urabitahura? Ndajorewe. Burya Imana yaremye Kayini, ceka n'agatima kari muri Kayini ntawe kigeze kagenda. Uribuka ko Kayini yishe Abeli kandi ari muri nawe bavukana mu ndimi. None we gute umuntu muhuriye ngaha akuzanye nimuvukana wumva ko umugira icyizere cyane kirenze ukibagira ko abantu mu bantu agatima atareka kiriho kandi bavyo bikabigoye aribo bavyo burangeso
hajya hari abantu bigira abayasoni ari bayatumye. Mugisha reka burya ijambo ry'Imana burya rirahambaye cyane. Burya dusomye no mu byashikiye Yosefu abashyize kumwica bari bene wawe. Mugani wawe ati none digiye ko atashi dupfana atari gufite gusa. nani wahuriye ngaha icyo womenya cyo kuronka umugenzi w'ukuri. Mugisha ivyo ntibiraba umugenzi mwari mufitaniye umuntu, ntibirango muravukana n'amahirwe ugirirwa kandi n'amahirwe aza gake mu buzima. Aho ijambo rikomeye cyane kandi burya ikintu usanze burya kuri iyi si ibintu birahinduka. Bize kubera ikigo kwizera umwana w'umuntu Ibintu birahinduka kandi Imana yonyine idahinduka. Bari abantu turahinduka, ibintu byose birahinduka, ibintu byose birahinduka. Uravye nk'umubiri wawe uno munsi ujene ejo uzohinduka umusaza amenya hose urunguke, ibintu birahinduka. Vraiment sinari nzi ko gigi Mugisha ni hatari kanaje mbandanye ko nari